Hocam nedir bu çeneden gelen ses? Çenemizden ses geliyor. Beğenelim, takip edelim, cevaplayalım. Çenemizden gelen ses %90 olacak şekilde eklemden gelen, temporomandibular eklemden gelen ses açarken veya kapatırken. Ama bu sesin tam olarak neden kaynaklandığını, ne olduğunu kesin olarak bilmek için muhakkak ki öncelikle bunu bir muayene ettirmemiz lazım. Ve muayeneden sonra bunun gerçekten tedavisi basit aslında. Halkın kaçmasını gerektirebilecek bir tedavi süreci yok bunda. Ama insanlar genelde bunu önemsemezler. Özellikle kadın hastalarımızda bu eklem sesi çok duyulur. Dolayısıyla bunu hızlı bir şekilde doktorumuza giderek basit yöntemlerle güncel tedavileri çözmek mümkün. Önemseyelim, ileri seviyeye bırakmayalım. Hızlı bir şekilde bunu çözmek lazımdır.